At data yung ti maikatlong lesson iti prayer and life of Jabez. First Chronicles chapter 4 verses 9 and 10. Sino't Ilocanot Bible na? Okay. English pa lang ti agbasa. Ready? If your English Bible, go ahead. Oh, that thou wouldest bless me indeed, and enlarge my coast, and that thine hand might be with me, and that thou wouldest keep me from evil, that it may not grieve me. And God granted him that which he requested. Basag ti Ilocano. Kuna na ti Ilocano. Ket ni Jabez natantanok idi, ngem kadagiti kakabsat na alalaki, ket pinanaganan ni inana itinagan a Jabez. Akinunana, agsipod ta impas ngay ko, nga binuyugan iti ladingit. Ket ni Jabez inawagan na ti Diyos ti Israel. Akinunana, o bendisyonan na kumaapudno, ken palawaem ti beddeng ko. That's what we studied last Sunday. Ket taimam adda kumakanyak. That's our lesson today. Ket igaganak kumatidakes tapno di agteeng tiladingit ko. Ket ti Dios inted na kenkwana iti dinawat na. Shall we pray? Agyaman kami apo. Bendisyonam ti adipen mo. Kanak ti wisdom. Ikam tunggal may sa ti panakaawat. Maamiris mi kuma ti kaipapanan ti kararag ni Jabez. Hanlang ti personal abiyag mi, pamilya mi, uray pa iti church mi. This week, Lord, adada kakabsat nga nag-message kanya, kat inkarkararagdan nga inyadap, ti prayer of Jabez iti biyagda, kat nakita da Apo Diyos, ti panaggunay ti imam. Apo, han kumamalpas deti nga series mi, nga naglabas lang deti nga lesson, no di kat da kumapakisaritaam kada kami. Agsao ka kada kami, ti puso kon panunot mi Apo, babaan ti panang-explikar ti adipen mo. In Jesus' name, Amen. You may be seated. Upat tinagyan ken ramen ti prayer of Jabez. Bless me indeed. 2, enlarge my coast. Everybody say that? Enlarge my coast. Number 3, that thine hand might be with me. And number 4, keep me from evil. Nagpintas dito nga kararag kakabsat. Amuyo, our God is a prayer hearing God. Dumngeg. Our God is a prayer answering God. Sumungbat. Ti blessing ka dito kararag ni Jabez, kuna na ti Bible, and God granted him. Sinungbatan na, daytoy adinawat na. Sino kada kayo tinapadasan nan, itinasунgbatan iti kararag na, itayag na imanan. Sino kada kayo tinakapadasan ti answered prayer, itayag na imanan. Di ngamin kakabsat nagmayat, kunaor ni Apo Jesus, ask that your joy may be full. Dumawat ka, tapno maan-anay, itirag-o ken ka. You are as strong as your prayer life. Kaya't nga sawen, ti pamatim ken ti biag mo a Kristiyano, ti maysa nga thermometer na kakabsat, ket prayer life. No nalamis ka ti prayer life, nalamis ka a Kristiyano. No nabara nas good ti prayer life mo, napigsa ka nga Kristiyano. You are as strong as your prayer life. Now, deti life ni Jabez, nakita tayo kakabsat, growing up, they called him Mr. Pain, Mr. Trouble, Mr. Sorrow. Apay? Ngamin tinaga na nga Jabez, tikayat na nga sawen, ladingit. Narigatan ni nanang na nga naipasngay, uno narigat ikasasaad da, idi na ipasngay ni Jabez. So, kuna ni nanang na, panaganan ka, iti Jabez. Growing up, they called him Mr. Pain, Mr. Sorrow, Mr. Trouble. Can you imagine? Mangmangag na isut maisaksak di panunot na kakabsat. But you know what? He refused. He refused to face the future based on what he heard from people. Kuna daging kwa na Mr. Pain, ngem kuna na no, my future will never be pain. Kuna daking kwa na, ladingit tinagan mo. Ngem kuna na, no, hantong agbalin nga ladingit iti panagbiag ko.
Kat it made the difference, babaan iti daytoy nga kararag na. Apo, bendisyonan nak nga nananay. Palawaem ti beddeng ko. Ti imam adda kumakanyak. Yadayunak iti dakes. Tapnon san nga agbalin nga ladingit kanyak. And God granted him. Mga kapatid, prayer makes the difference. Everybody say that together? Prayer makes the difference. Da kayo nga damdamo na pa lang, iti umay makikimgimong. Ti maysa nga numero 1 nga sursuruan nyo kararag. Do you know how to pray? Are you praying? Now, that the prayer of Jabez is not the prayer of a materialistic person. Ti tao by nature materialistic. Nayanak tayo close open. Kunana kano, kuning ko lahat ang aking makukuha. Nayanak tayo, dimmakil tayo, kastat nature tayo. We want to become rich. We want to become wealthy. Nothing wrong with riches. Nothing wrong with wealth. But the love of money is the root of all evil. So haan nga materialistic ti puso ni Jabez, ididinawat na ti Apo ti pamendisyon. The prayer of Jabez is not the prayer of a materialistic person. Tapno ada pagpasikat na ti pada nga tao, no? He did not ask God to bless him, tapno agpasikat. Why? Because the prayer of Jabez is the prayer of a believer with a mission. Basahan tayo man amin, go. The prayer of Jabez is not the prayer of but a believer with, nakita tayo di Sunday, iti Biblia, ti mission tayo nga nagtiapo. Panggep iti panagbiag. Great Commission, Jesus said, go ye and teach all nations. Baptizing them, isuruyot pan nakaisalakan, dagiti masave, bautisaran nyo ida, itinagan ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo, and then teach them to observe all things. Listen to me. No anak na ka iti Apo, ti panggep mo ti panagbiag, saan nga panagpabaknang? Ti Diyos kaya na ka nga pabaknangan, kas kini Jabez inaramid na. Ngem laglagipem nga ti panggep mo ti panagbiag, ket isu iti mangitungpal, dayjay mandate ni Apo Jesus, na isalakan ka, iburay mo ti panakaisalakan. Isu nga deti church tayo, we are a mission-minded church. Ibagayo man, we are a mission-minded church. Anat kahit nga sawan, ti mindset tayo, ket naka-focus iti mission tayo. Anat mission tayo, upat, go. Everybody say, go. Ano dijay? Saturation. Da kay tabakara, in kay to ag-saturate, di away to numalem. Tepang, tuburan, paninaan, makupit, sakay to agpasanta Catalina, kadigiti umay nga Domingo. Aramiden tayo deta kakabsat, ta isu ti bilin iti Apo. Awan serbim, uray nakabakbak nang ka, no awan mairagragpat mo nga kararwa, nating ka ti imatang ti Apo. Soul winning. Amoy soul winning, panagiragpat ka dagiti kararwa. Panangiburay ti ibanghelyo tapno maisalakan dagiti tattao. Soul winning is the nearest and dearest to the heart of God. Isu nga no soul winner ka, nagaget ka ken faithful ka, nga mga aramid iti inbilin ti Apo ken ka, hana adayo nga sungbatan ti Apo ta prayer of Jabez mo. Ngano ko nang blesan nag-Apo, palawaem ti beddeng ko, ti imam adda kumakanyak, iliklik nak ti ibil, ti Apo naragsakto nga mangsungbat dayta nga dawat mo, taamuna nga aramidem iti panggep mo iti panagbiag. So ulitek kakabsat, uray na baknang kanton, uray daadal mo nga nangato, uray na pintas ti lugan nga daking ka, dakkela balay, ado nga sanikwa iti panagbiag, no awan mairagragpat mo akararwa, kas Kristiyano ibagakken ka, nating ka ti imatang iti Apo. Because amin de kita mabatim no matay ka. Tintulang maitugot mo di langit, takararwam ken kararwa dagiti tao nga nakaiburayam ti panakaisalakan ket inawat da ni Apo Jesus.
We may not be the richest of all, but praise the Lord, we are rich with souls. Hanman nga adu ti sanikwa tayo, kakabsat nga naindagaan, numampay ti kararag ko, paadwan ko matiapo, taadupay ti kayat tayo nga danunan. Adupay nga kapilya ti kayat tayo nga patakderen. Adu nga lugan ti kasapula nagatangan tayo, nga maaramat ti panagiragpat iti kararwa. Kat usaren na tayo kumaitiapo, hanadakas kakabsat. Amen? Ngem numan pa'y awang kadatay ti adu nga sanikwa, adu nga kararwat mairagpat tayo. And God will enrich us. Amen? So ulitak, the prayer of Jabez is not the prayer of a materialistic person. Kaya dito sa HBBC, walang lugar ang pasikatan. Ibagaman ta kaabay mo, walang lugar dito ang pasikatan. Kundi lahat tayo rito doing our best in reaching out to souls. We shine for the Lord Jesus Christ. We serve faithfully. We excel in soul winning. No, the excellent kada tayo kakabsat, soul winning, ministry, church planting, amin nga kita ti panagserbi, deta ti excellent kada tayo. Now, intay ti lesson 3, ti prayer of Jabez. Nakita tayo di muna, bless me indeed, enlarge my coast. Kita nyo di flow na kakabsat, ti may ikatlo, thine hand be with me. So the title of our lesson this morning, that thine hand might be with me. Everybody say that? That thine hand might be with me. Kunana apo ti imam ipatay mo kanyak. Itud mo kanyak apo iti panangipatay mo ti imam. Listen to me very carefully. Ni apo Diyos ket Espiritu, awan literal nga ima na, except in the person of Jesus Christ, nga imay nga nagkatawang tao. But God is a spirit. Hello? Apay nga ko na ti Biblia, adda mata ti Diyos. Adda ima na. Adda agong na. Adda itilapayag na. Adda itisaka na. The truth is this. No makita yo ti Biblia, nga ti Diyos adda ima na, adda mata na, adda saka na, adda lapayag na, ti kayat na nga sawen, God is speaking in terms that we can understand. Awan literal nga ima iti Diyos. Ngem inusar na, dayti sarita nga, hand of God. Tapno ipakita na, no anyat aramiden ti Diyos ti biyag tayo. Kasking ka. Kasla idi biyernes, ni Kirk in-enroll mi dete table tennis. Kat ada coach na kakabsat. Kat buy-buyaak, day di pa nang isuro, di coach na, kinikirk. Kat tinamayan na, kaputa, first time nan, iti ag-serving, iti ag-serve, ti bola, kakabsat. Tinarami di coach, iniggaman na di ima ni Kirk. Kat inpakita na, no kasanot mang patit, wano mang palo, ka di di bola nga iserve na. So, i-serve ni Kirk di bola, itos na di angin, kat iniggaman na di ima na, ngayan di racket, kat insuro na, no kasanot posisyon ken plastar ti pananghit DJ bola. Hand. In the same way kakabsat, ni Apo Diyos, no kunatayo Apo, ti imam adda kumakanyak, ti kayat nga sawen, isuro nak ti aramidek. Awan ima ti Diyos, ngem ti iparparangarang na practical lesson, anya ti aramiden ti Diyos king ka, babaen, iti, quote-unquote, ima na, the hand of God. Now, kada tayo kasmay sa nga church, naturod tayo, ken adatalged tayo, nga mga ramid ti trabaho ti Apo. Panag-soul winning, panag-church planting, panagpatakder digiti kapilya. It's to many of us overwhelming, ngem kada kami nga adipon ti Apo, naturod kami, natalged kami, nga agadang ti pamati, ket mga ramid digiti trabaho ti Apo. Amoy no apay, because we believe, God's hand is not against us. Uray anyat laing mo posisyon ken sinno ka man. No ti ima ti Dios ket maibusor ken ka hangkag balaygi. We believe that God's hand is not against us, but rather for us and with us. In the Bible, the hand of God can be used positive or negative.
On the negative side, makita tayo ti adu nga verses, the hand of God is against. When the hand of God is against you, kayat nga sawen kakabsat, uray anya ti panggepem no ti ima ti Diyos tinang dupir, awan makatulong nga pulos ken ka. The hand of God is against. Kakabsat, digito'y panggep tayo, plano tayo, ken goals tayo, kas church, ti HBBC, ket kamang tayo amin kakabsat. At daturod tayo nga mga ramid, tamo tayo, God's hand is for us and with us. That's the prayer of Jabez. Kuna na Apo, bendisyonan na, umdas ko madayjayan. Apo, palawaem ti beddeng ko, umdas ko madayjayan. Ngem apay nga dinawat na, ti imam adda ko makanyak. Amoy no apay, useless di gijay blessing na. Useless ti panangipalawa ti Apo ti beddeng na, no awan ti ima panulong ti Apo kengkwana. In your personal life, useless ta resources nga dagan ka, ken kadakkel panang padakkel ti Apo ti business ken influence mo, no awan iti ima iti Apo ken ka. If the hand of God is against you, you will not prosper. So nga ita nga bigat kakabsat, ipakita kada kayo ti upat nga aramiden ti ima ti Dios no adda ti ima na kada tayo. Anya ti aramiden ti Dios no ti ima na adda kada tayo. Naawatan nyo DJ sa lutsod? Anya ti aramiden ti Dios no ti ima na adda kada tayo. Okay? Number 1, we can see that the hand of God, first of all, is an enabling hand. Enabling hand. Dahita ti may sa kararag ko ti apot inaldaw-aldaw. Lord, enable me. Ibaga tayo man amin kakabsat, Lord, enable me. Come on, one more time please. Louder, everybody, say. Lord, enable me. Okay. Ti kayat nga sawen kakabsat, ti enable. Naggaputi do nga balikas, en ken able. Ti kayat nga sawen ta able kakabsat, kayam. You have the skill, you have the adequate knowledge and wisdom to do the job. Taubing kakabsat, hanakaya nga baklayan, tasa nga kaban nga bagas. Nawatan nyo? Kasla kumadetoy, ni Gido, may kaman didoy. Okay? Makaturturo, kagsusuyag. Oh. Kaya mga bagkatan, iti sa nga kaban nga bagas? Ha? Kayam? Kaya na nga bagkatan sa nga kaban na bagas? Haana, matuktukul ka ngam no tulunga kakabsat. That's what you call enable. Jehan na kaya iti sarili na, kaya na, gaputa daak nga mangtulong kengkwana. Kasta ti kararag ni Jabez. Nagdakkel jay blessing na, naglawat inted ti Apo kengkwana, ket nakita na, han na kaya no iso na lang. Masapol at tulungan ti Apo iso na. Iso nga kuna na, thy hand be with me. Kakabsat, that is very true to us as Christians. Jehantay kaya iti sarili tayo, maaramid tayo, gapo iti ima ti Apo nga mangtulong kada tayo. The enabling hand of God. Open your Bibles to Ezra chapter 7. Anyway, it's on the screen. Ezra chapter 7 verse 28. Kuna nakatbasahin tayo amin. And hath extended mercy unto me before the king and his counselors, and before all the king's mighty princes. And I was strengthened as the hand of the Lord my God was upon me, and I gathered together out of Israel chief men to go up with me. Ni Ezra, may sada nga slave from Israel, inala dagiti Babylonians. Numan pa'y adada nagsublit Jerusalem, naud-udi de Ezra. Deti anak ko deto yan. Okay? Kirk Ezra, isot nakaalantinagan na, preacher, builder. Ni Ezra kakabsat, ket na-assign isuna, inya-assign isuna jay king, gaputa iskriba. Ti scribe idi, ti imas masterda, day jay Biblia. Deuteronomy from Genesis. Imaster da dayjay. Ket gaputa master na ti Book of Law nga isut paglentegan ti Jerusalem, inassign isuna ti ari ti Babylon
nga mapan ijay Jerusalem, taadot tao ijay, kat iso ti mangi daulo, dagiti agsubli, ken dagiti addadjay, idalanan na ida. Nawatan nyo kabsat? Kat 900 miles dito ibiyahyan na. That's 1,500 kilometers. Kasla namin tluka nga back and forth ti Manila, kastat kaadayo ti biyahyan na. All together, kadagiti kakadwa na. He was assigned to lead. And so, kuna na ti Biblia kakabsat, I was strengthened as the hand of the Lord my God was upon me. Nariknak, nga kabailak, nga aramiden, daytoy nga inak panggapan, wano aramiden, gaputa adati ima iti apo kanyak. Kakabsat, the enabling hand of God makes all the difference. Anang atat mapasamak, no ti apo kakabsat, ket ikatan na ti ima nagangga. Awan serbi talaing mo. Awan tot serbi ta pigsam. Awan serbi ti connection mo kan amin no inikat ni Apo Diyos ti enabling hand na kanka. Ngam uray kas kanyak kada tayo, nanumu tayo, nakapoy tayo kakabsat. No ti ima ti Diyos adda kada tayo, we can accomplish much for the glory of God. Jesus said, without me, ye can do nothing. On our own, we cannot, but through His enablement, we can. Ibaga tayo man namin, go. On our own. Come on, louder. One more time. Go. On our own, we cannot, but through His enablement, we can. Let us stop trying to do God's will. Hantay kuma nga gandaten, ken padpadasen, nga aramiden ti trabaho ti Apo, ken ti pagayatan iti Apo, iti kabukbukudan tayo laeng. Agtalek tayo because God can make us adequate. Kabailan na tayo nga tulungan. Data ti enabling hand of God. Adda ka di makitam ita nga aspeto ti biyag mo, nga kasapulam ti panang-enable ti Apo ka. Ti panangidalan ti pamilya ko nam Apo saan ko kaya no dinak nga tulungan. Apo, daytoy baro nga assignment ko inted da kanyak nga trabaho, jak maaramid no saan nak nga tulungan. The enabling hand of God. Kakabsat, don't be discouraged if the work seems bigger than your capacity, because it only means God is telling, I am about to manifest my strength and power in your life. Hang kayo maupay, hang kayo nga agdanag, no kasla dakdakkel, deta kasapulan, dakdakkel ta trabaho, ngem dayta kabailam, tati Diyos kaya na ka nga tulungan. The enabling hand of God. Secondly, not only the enabling hand, but this hand is gracious hand. This hand is gracious hand. Ti kayat na nga sa wunday ito'y kakabsat, gracious hand. Ado dagiti kasapulan tayo nga resources kadagiti aramiden tayo. No kung ma-business, kasapulam ti capital. No ag-apply ka trabaho, kasapulam iti, anat kahit ko sa wanan, kasapulam ti approval, DJ, pagpa-interview, what do you call that? Dete, panang-accept, uno, kasapulam ti favor, DJ, pagpa-interview, no ag-apply ka kuma iti trabaho. No agbasbasa ka, ado nga resources iti kasapulam. And you know what, listen, when you pray, thy hand be with me, you are actually asking the favor of God upon your life. Nga ti kayat na nga sawon deti favor kakabsat, umuna ti amin, God approves what you are doing. And because He approves what you are doing, He is willing to provide everything you need so that you can do what you should do. Dito ti kunata yung stamp of approval. Isu nga kakabsat, saan mo nga gandaten, ken ipirupir, ipapilit, nga aramiden ti may nga banag, nga awan ti approval iti Apo, tagbalintulaeng, nga sayang ken awan kapapayan na ti amin nga aramidem. Bareng-bareng to amin. Ngem no ada approval ti Apo,
adda iti favor ti Apo, kadayta nga aramidem kakabsat, awan danag mo, tati Apo, kuldingan na ti puso ti tattao, tapnon iti kasta mai-provide, dayjay nga kasapulam. Dayta ti kayat nga asawan, ti gracious hand. Kat ni Jabez kakabsat, inkararag na, thy hand be upon me, kayat nga asawan, adu nga tao ti kasarita na, adu ti kasapulan na kakabsat, kat no awan ti favor iti Apo, han nagbalegi iti aramiden na. Going back to Ezra, let's go to verse 6. Ezra chapter 7, verse 6. Kitaan nyo kakabsat, let's read all together. Ezra 7:6. It says, this Ezra went up from Babylon, and he was a ready scribe in the law of Moses, which the Lord God of Israel had given, and the king granted him all his request according to the hand of the Lord his God upon him. Wow! Wow! Amin na kinid daw na kadayjay ari, nga kasapulan na iti biyahe na nga 900 miles, ken amin nga kasapulan na iti panangidaulo na di Jerusalem, kakabsat pinatganjay ari amin na kiddaw na. Apay, gaputa ti ima ti Apo, kinulding na jay puso ti ari. Mamati kayo kadi kakabsat, nga kaya ti Diyos, nga kuldingan ti puso ti siyasin numan nga tao. And that the touch of God can influence and can incline the heart of these influential, powerful people to your favor. Agtrabaho gayam ni Apo Diyos, ti puso kadagiti at tao. And right now, I know and I believe, as we are doing the ministry of God, yan announce mi kada kayo no kasano, ti kadakkel ti needs tap no maaramid tayo, digito nga pagayatan ti Apo. Listen to me, we have the approval of God. God is not against what we are doing. Mabaling nga adu dagiti tao, nga against ti obra tayo. This week, adamesa nga pastor nga nakasarsaritat, kat kunana kanyak, wang nga rod pastor, adu da iti makikigtot, deti obraan nyo, nga napang kayo nag-church planting dingras, nang rugi kay sarat, at the outreach youth bintar, mang rugi kay pay ditoy, at dada maditrik nana, kakabsat, uray madin tirik na ti daduma, basta nawaya ti puso ti Apo, go tayo. Ibagakkan ka, uray sinut mang persecute king katabalayo ti umay mo pa nakigimgimong. No dayta ti pagayatan ti Apo, go kalatta. Saan ka pa-apektaran dagiti negatibo nga opinion ti tao? Saan ka pa-apektaran dagiti negatibo nga criticism mo na ibagbaga ti tao ken ka? Gapo ka deta desisyon mo nga agserbi ti Apo. If you have the approval of God, there's nothing to worry. Isu nga ni Ezra kakabsat, naturod tirik na nga nagbiyahe uray adayo. Naturod tirik na nga tumakder, numampay feeling na ti sarili na han nakabailan. Apay, gaputan nakita na ti ima ti Diyos, kinulding na di puso ti ari kat kunana Apo, makitak ti imam, awan rason na nga diyak agtrabaho. There's no reason that I will not stand and go and lead now that I see the stamp of your approval upon my life. Nagmayaten kakabsat. In verse number 27, listen to me. Verse number 27, anak ko na ditoy. Blessed, everybody read. Blessed be the Lord God of our fathers, which hath put such a thing as this in the king's heart to beautify the house of the Lord, which is in Jerusalem. Gayam, timay sa nga aramiden ni Ezra, repairen na kakabsat jay templo. Isubli na dagiti padi, Old Testament yan na, awang padi New Testament nga mangidalan di church, Old Testament to. Isubli na ti posisyon dagiti padi, tapnon agdaton man ang dagiti tao, kat di jay templo kakabsat, ma-revive saan nga matmatay. He needs money, he needs resources to accomplish the job. And you know what? Saan nga narigatan ni Ezra, nga nagkid daw ti ari, apay ko nayo,
tati Diyos mismo tinangikabil ijay puso ti ari daytoy nga banag. Amom tinapintas nga ikararag mo, no dawatem ti approval iti Apo kunam Apo, daytoy nga inak aramiden no pagayatam, sikat mangwaya ti puso tay tao nga kasaritak. Ngem nusan mo pagayatan Apo, rikpam ti puso dayjay nga tao. Siraragsakak tulataken siya, yaman nga mga klon, nusan mo nga pagayatan. When God closes doors, it is still His favor because He will open another one. But if it is the will of God, kunam Apo Diyos, lukatam ti puso dayti nga tao. Amoy't may isang ikarkararag tayo kakabsat, nga kuldingan ti Apo ti puso na, deto'y president ti MMSU. May ikadwa, dito'y pasukin, deta principal ti Inak. May ikatlo, DJ principal ti Bintar, principal ti Sarat, principal ti Bacara National Comprehensive High School, principal ti Kadaratan, nang nangruna ta superintendent tayo. Apay, because intay to ag-submit ti letter of request nga campus ministry tayo. Kakabsat, no adda approval iti Apo, orehan na pa inapprovaran, no adda approval ti Apo, it is as good as done. Awan makasaan no ni Apo Diyos tinangaprobar. Ibagam ta kaabay mo, awan makasaan no ni Apo Diyos tinangaprobar. Ti implication namat nga rod kakabsat, datayo nga anak ti Apo, agan anad tayo, nga saan tayo sa rakusuken, ken isagmak dagiti biyag tayo, nga mga ramid kadagiti banag, kenagadang kadagiti desisyon, nga awan iti approval iti Apo, tadatay ito ti maikalang ken awam balay gitayo ti masangwanan nga aldaw. Dakay ngagbasbasa, deta kursong alan nyo, dawaten nyo ti approval ti Apo. Sa nga kaputa, isut kayat ko, isut inbaga ti kagayim ko, isut alaan da, dawatem ti approval iti Apo. Because no adda ti approval iti Apo kakabsat, nakaayayas to kakabsat ta panagbasam. Amen? That is the gracious hand of God. The Lord inclined the king's heart to bless Ezra's work. Can you imagine? Haan nga believer dito kakabsat nga kas Israel, naman pa'y believer isuna tamamatin ti Diyos ti Israel. Ang tawag dyan, divine favor. Kaya't kung nga maawatan nyo ti divine favor, ti meaning ti divine favor kat kastoy. Divine favor means to have the Lord's favor. Means that the Lord is in accord. Kaya't nga sawan, ti Apo kakabsat, nakikadwa. Uno kadwam iti Apo, you are in accord with the Lord and has shown gracious kindness toward them. Kalpasan ni Ezra kakabsat, few years later, ni Nehemiah met from the other line, Persian government, agsublimot ten kakabsat di Jerusalem, no ni Ezra to rebuild the temple, ni Nehemiah to rebuild the wall. Kadidi agsublimot kakabsat, kasarsarita na met di ari ti Persia. One day, nakaladladingit ni Nehemiah, kuna deti ari, anak ko, Nehemiah, kuna na, adalakit di problema nga nadagsan, taape nga kasta, talangam, kasla talanga ti daduma kadaka ita. Kita nyo man, di kita kababay yun, no kasla langan ni Nehemiah, hindi maladladingitan. Adalakit na dagsan na problema, tamarsa aktarupam, kat agsag tapingping mo, kalakadze ko man, di ba? Okay? Now, kuna ni Nehemiah, kasano Apo Ari, nga jak maladingitan, no ijay lugar dagiti kakabsat ko, ket nagbiag da nga nakaslada la nakapimpiman, taawan pulos alad ti syudad mi. We are an open prey to all the enemies. Nakapimpiman dagiti kakabsat ko, ket madagsenan ti riknak, ket kuna deti ari, anat kasapulam. Sakbay nga simmong bat nagkararag, nang italumitim ti sarita na ti Apo. Diya ka mo no kakabsat, no kasano pa nang italumitim nang nagkararag ti Apo. Idi ko animbaga na iti ari. Kakabsat kasto'y tinapasamak, Nehemiah 2:7. Kunana ijay ari, moreover, I said unto the king,
If it please the king, let letters be given me to the governors beyond the river. Ikan na kumati passes, gapot at the checkpoint, through your signature, I can travel all the way to Jerusalem, that they may convey me over till I come into Judah. And a letter unto Asaph, the keeper of the king's palace. Nagsurat pa yung ari. Sinuratan na DENR. The secretary DENR. Kat kinunana, at deto'y kunana, mandato ti prime minister, kunana, ikam iti kayo nga kasapulan ni Nehemiah, nga pagpatakder na ti ala jay syudad da. Signed by the king. That he may give me timber to make beams for the gates of the palace, which appertain to the house, and for the wall of the city, for the house that I shall enter. Listen, and the king granted me according to the good hand of my God upon me. Hanna ko mamaaramid ni Nehemiah dagitoy no awan ti ima ti Diyos. The gracious hand of God, the stamp of approval of God, and the favor of God upon his life. O kakabsat, hantayo, nga ipalubos nga ti biyag tayo, ket mamisan tayo, daytoy nga ima ni Apo Diyos. When we can actually claim it, because listen to me, because of Jesus Christ, ti parabor ti Apo, silulukat kada tayo. At dala kada tayo nga mang-claim, babaan iti panagkararag. Ngem ulitek as I close, ituloy ko ito maminsan. Masapol ngamin nga ti puso tayo natarnao. Masapol nga ti panggap tayo para ti trabaho ti Apo. Amom ko na di Bible, dimawat kayo, ngem di kay naikan, gaputa ti dinawat yo, ket hanga na imbag, ye ask amis. Listen, apay nga sungbatan ti Apo takararag mo, no amuna nga dayta nga dawdawatem, ket adipenen nakalaeng ket isuntot mangyaw awan king God. The more you ask for it, the more nga maadipen ka. You become a slave of it. God said, I'll not give that because I am for your good, not for your damage. Ngam no makita ti Apo nga ti dinawat mo, pagimbagan ti pamatim, ket pagimbagan ti trabaho ti Apo. Just like Jabez, the Lord granted him that which he requested. Kakabsat, hantay ngagbutbuteng, hantay mo upay, hantay yu kuma nga detay nalaka nga maupay tirik na tayo, no ada problema, no adda digiti kasapulan, no adda kailangan nakasarita tayo nga nangangato nga tattao. Apay, you can pray like Jabez, thy hand be upon me. What does that mean? Lord, enable me. Hangko kaya Apo, ngem tulungan nak. Kasla deti ubing, hanakaya di sa nga kaban, ngem no tulunga kakabsat, kabailan nanto nga bagkaten. Saan nga gapuking kwa na, ngem gaputa tinulungak isuna. Gracious hand, Apo, I need your grace. Inak kasarita deti nga tao. Apo, inak ag-apply. Apo, inak agsapol kadigiti clients ko. Apo, inak kastoy. Apo, sakbay ka di nga inak kadigitoy. Unaamon Apo ti agtrabaho ti puso. Ni brother, ano taga mong brad? Aglaklago ti ikanan? Brother Alan, ti kararag mo ti bigat kunam, Apo, tulungan nak, nga itinak panaglakot bangus. Ano pa iti lakom? Tilapia. Okay. Sakbay Apo nga makadano nak kadeti rota nga papanak. Tignay mo ti puso dagiti tao. Tauray adupelat istak da nga tilapia. Gumatang dakadlat ta Apo. Amen? Tapno adamanan pang tithes ko Apo. Ada pang commitment ko manan di church. Kan pang supusop ti kasapulan ti pamilyak. Amen, kakabsat? With God, nothing is impossible. Ni Brother Leo, kunam, Apo, tignayam ti puso, dagiti agpapabalay dito, Apo, taaya bandak nga, gideliver ti darat kan hollow blocks. Apay kit di nga dim ikamang ti Apo no anyat negosyo, kat i-apply yu ti prayer of Jabez. Iso nga ipagpakitak ka kayo, kakabsat. Tapnon ti kasta ti biyag tayo, ti kunan ni Jesus Christ, ask that your joy may be full.